Is mé sé céir leí le cín maihanní smitach sníos, agus tá luúchar an dain orm chun an roihí a ítach seo a chur ar margu. Ba éteach sulas dún áin an céteach sulas ar an ilan áin. Tá go é gá céad blin ó hin, chun an hiile a cosint ar an si, agus níos tíní chun bád a comid sláán ó hondúirt. Tá dún áin ina site ar an áit is áide ar an níos mór. Ach fi sé dí comisiúna tar éis fithe blin, mar ní rah sé le eicil go saléir leis na mód an cuid is mód an am. Ó hin amach, isáidú an teach solas ar an gá coga. Ach anois tá sé ag fanacht leis an duine ferfa chun sé le chur arás in an áirn. Thuimsaíonn an suíomh cúg acra agus seasant é go díireach an acha leis an dúnachla, an níos ceiltear cáiliúil. Tá dríod agus dáirag baint leis an áit seo, agus tá cuma an údarás ar an foirgnamh. Tá rairic na iontach le feicáil ón túr tháirn tilán agus tháirn uisce. Feic fitiú cúig condé ar láma, gáilimh, chlár, méú, limnic agus ciúi. Tá an réad faoin ar díol agus is de sé an fáin duine ach uair amháin ina shaol chun foirgnamh tríochtú le ól. Tá méid fís ag duine éigin, déagtacht teach solas dún áirin a Urbert mar teach léithleach agus speisialta. Má bhí na hiile óolais muid, déan teagmháil le cín maithanní smit ó sníos.